Mislila sam da je život rat, da se diše stisnuto. Gledala sam druge kako žive, a ja sam samo šutjela. Mislila sam da su svi sretni, da patim samo ja. Smijeh mi je bio maska, kad ostanem sama, ostane samo mrak. Nosila sam krivnju, nije bila moja, i zvala je istinom. Znaš li da drugi ljudi ne postoje? Sve što me boli dolazi iznutra. Znaš li da drugi ljudi ne postoje? Sve sam bitke vodila sama. Mislila sam da je to život, da mora boljeti da bi bio stvaran. Sad znam, držala sam sama sebe u lancima. Jednog dana sam stala i prvi put udahnula. Prestala sam tražiti krivce, počela sam slušati sebe. Tišina mi je rekla sve što sam trebala znati. Nisam bila slomljena, samo zaboravljena. Kad sam pustila ono što nisam ja, sve je postalo lakše. Znaš li da drugi ljudi ne postoje? Svijet je isti, ja isti. Znaš li da drugi ljudi ne postoje? Ne trebam više obranu. Život nije borba nego korak u vlastitom ritmu. I ništa se nije promijenilo osim mene. Znaš li da drugi ljudi ne postoje? Slobodna sam jer biram sebe. Ako se pitaš ko me spasio, tko je sve ovo pokrenuo, nije bio netko drugi, to sam cijelo vrijeme.